Siła łękowskiej kultury. Тепер буде пісня, єдина нелудова пісня, яку граме. Василь оповіда до таких неприємних річах, а може так. А послухайте як. Wasyl całe życia mieszkał w bandycji, raz misjacy išao na jarmark w Krynicy. Twardej to był Lemko, wszystkie o nim znali, chłopy перед nim chcieli kapeluchy zdymali. Żył sobie spokojnie w swoim rodnym kraju i był trochę pewny, że żyje jak w raju. No i wszystkie bortaki to pamiętają, że na całym świecie nasze poważają. Інші більше хотіли нашого навчити, але бортаки не хочуть радити. Європейська уня меншини попередалем козачу женемся в роззирать. Треба нам зачати своє шанувати, бо зараз не буде już o czym співати. Raz się przytrafiło nieszczęścia w rodynie, Wasyl pojechał na pogrzeb w Lubini. Wszystkie się dumały, że tam kus posity, dzieci upoczerzi rodynu odwiedzić. Ale skoro wernął, więc stoi podoroży, niech da tam nie pidu, powił Wera Boże. No i wszystkie bortaki to pamiętają, że na całym świecie nasze poważają. Інші більше хотіли нашого навчити, але бортаки не хочуть радити. Європейська уня меншини попередалем козачу землемся в роззирать. Треба нам зачати своє шанувати, бо зараз не буде już o czym співати. Wasyl wszystkim powił, że Krysia śleduje, prawie każdy lemko zachodu durije. Nowa moda teper, wszystkich preonaczat i nasze młody basia tam polacza. Stary ty się hańblat, po swomu radyty, Wasyl nemilczowany jak zrozumity. No i wszystkie bortaki to pamiętają, że na całym świecie nasze poważają. Інші більше хотіли нашого навчити, але бортаки не хочуть радити. Європейська уня меншини попередалем козачу землемся в роззирать. Треба нам зачати своє шанувати, бо зараз не буде już o czym співати. No i wszystkie bortaki to pamiętają, że na całym świecie nasze poważają. Інші більше хотіли нашого навчити, але бортаки не хочуть радити. Європейська уня меншини попередалем козачу землемся в роззирать. Треба нам зачати своє шанувати, бо зараз не буде już o czym співати. Дякуємо bardzo. Dziękujemy. Gramy pieśni różne, gramy pieśni lemkiewskie, gramy pieśni ukraińskie, gramy pieśni przede wszystkim takie, jakie się śpiewać zawsze na wszystkich imprezach. Następną pieśnią taką właśnie jest Nese hala wodu.
zawodu. Koromy słownecia, Żaneju Iwanko, jak barwinok wiecia. Halu moja halu, najbody napicia, czy taka chorosa, daj gospody łycia. Są sadoczok, zozula kubała, czy mamy haluta i ne sanowała. Skільки не селився, ти не поливала, скільки не вертався, ти не санувала. Stęsia barwinku, budu polewaty, Bernisza i banku, budu sanowaty. Skільки не стелився, ти не полюбала, скільки не вертався, ти не санувала. Dziękujemy. Słuchajcie, будемо się помаленьку żegnати. Na koniec zaśpiewamy pieśnię, która była pieśnią puszczaną w telewizji, tak? Maliśmy taką przyjemność, wystupy, udało nam się pokazać, nagrali nas, zagraliśmy to i teraz my wam to też zagramy. Goriła sosna, pałała, pід nią dziewczyna stojała, ła. Goriła sosna, pałała, pід nią dziewczyna stojała, ła. Goriła sosna, pałała, pід nią dziewczyna stojała, ła. Rusawe kosy czesała, ła. Pід nią dziewczyna stojała, ła. Rusawe kosy czesała, ła. Goriła, goriła. Oj, kosy, kosy, wy mama moi, długo służyły wy meni. Oj, kosy, kosy, wy mama moi, długo służyły wy meni. Goriła, goriła, goriła sosna, pałała, ła. Pisze służyć nene pupudete, pipili pepelon pipidete. Pisze służyć nene pupudete, pipili pepelon pipidete. Goriła,
snapa, ła, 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 ła. Snapa, ła, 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 ła. Oliwa sos, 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 snapa, ła, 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 ła. Dziękujemy bardzo, dolarowe bracia. Teraz silnie aparatu, a nie możemy nakładać tego na scenę. Ale nie długo zrobię, to już będzie czekał na negatywnego zarazem, ale silnie zrobimy. Ja myślę, że to jest zawsze atut tych spotkań, kiedy możemy właśnie spotkać kogoś nowego i zobaczyć jakiś nowy zespół. Zespół Doras Brothers przyjechał do nas z Gorlic, to też zawsze trzeba docenić, że ktoś chce z tak daleka przywieźć do nas kawałek gór tutaj do Gorzowa Wielkopolskiego. Także dziękujemy. A czy pamiętacie, o czym wcześniej rozmawialiśmy? Strona internetowa pana księdza Grabana, gdzie mamy zaglądać? Kto zapamiętał nazwę, słuchajcie? Lemkoland, tak? Tam będziemy zaglądać teraz na nową stronę razem z dziećmi.